Wilonje Didier, président fondateur de WIFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. En même temps niko naenda kumotivate diaspora juu ya maendeleo ya kunyumba, na leo video yangu ya leo naenda tena kufanya deuxième partie ya video ambayo mulifata juu ya mama presidente wa ligue ya emo ya mama baba Bondo Canada, na mgeni wangu wa leo atajipresente yeye peke. Karibu mama presidente. Asante sana, nashukuru. Kwa majina naitwa Euphrasie Emedi. Mimi ndo mama presidente wa ligue ya wamama wa emo ya Bondo Canada. Mama presidente, ba mama banakupenda sana. Banakuheshimia sana ba mama ba Canada mzima. Bahati gani? Unatumikisha nini, siri ni nini mpaka ba mama wote wakupatie respect ba Canada? Ndio, asante sana. Kwa kweli respect inakuja kama vile Waswahili wanavyosema, ukijiheshimia na wengine watakuheshimia. Lakini zaidi ya yote nafikiri ni sababu ya ekipe ambayo niko natumika nayo. Ekipe niko natumika nayo ndo inafanya kabisa kikundi chetu hiki kikuwe respecte na wengine wote, sababu nina kikundi cha wamama, vice president wangu wa mwisho, nina secretary wangu Esther, nina anayehusika na pesa mama conseillere tena vile vile, jina lake ni Tabu, na wengine wa conseillere wawili, mama Lesa na mama Yvonne. Ni ekipe ambayo inachapa kazi kweli, na wanapochapa kazi, hiyo kazi ikionekana, na ndo hapo watu wanapenda. Yani unataka kusema siri ni leadership yenye mko nayo? Ndiyo, right? Ni leadership yenye tuko nayo na ile heshima ambayo hiyo leadership inapatia watu. Mama presidente, mama wa mama, mama wa fie, mama wa vijana. Mudiaspora yenye tuko emo sasa Canada. Batoto wa kike inakuwa ni biashara. Mali kuna panda kila mwaka. Mali hakuna tena mali fix, kila mwaka bei inapanda. Eske watoto yetu inakuwa ni biashara, tunakuwa na bauzisha na tutaishia wapi na mamali? Hilo ni swala ngumu sana. Swala ngumu sana ambalo hata na sisi wenyewe tunaendelea kujiuliza tutaishia wapi. Na c'est dommage kidogo nitaweza kusema juu kuowesha mara nyingi sisi Wabondo tunasema ni business ya wababa. Sasa kama ni business ya wababa, lakini wamama na sisi tuko pale kuconseiller wale wababa. Sasa shida ni kwamba ni kama vile watu wanaingia competition. Jokes mimi naona nini mawazo yao. Ni kama vile watu wanaingia competition. Huyu akipandisha bei ya mali ya kuowesha mtoto wake, ule mwingine ataona vile asema wa kwangu na mimi nikiangalia huyu mwenye alioweshwa hivi, huyu wa kwangu mimi si anamshinda huyu masomo hivi. Kwa hiyo na mimi nitamuowesha hivyo. Lakini iko dommage sana, sababu kuowesha namna hiyo haivalorize mtoto mwanamke hata kidogo. Sababu hiyo itaweza kuwa kama vile inakuwa kama vile etonde kule kwenye mtoto atakwenda. Hatuwazi na hatukumbuki asema mtoto anapokwenda ataenda kukuta huyo mwenzake yukoje. Ana kazi nzuri ya kuweza kumlea mwenzake. Huko anakoenda wataishi je? Wana chakula suffisamment, wana manguo suffisamment, au wana nini? Wakati tunakwenda kumnyonya huyo mtoto mwanaume ambaye ataleta maelfu na maelfu aje kuoa mwenzake. Lakini haitaishia hapo. Mtoto mwanamke akishaenda kule kwake, bado sisi wazazi tena tunaendelea tena kuanza kuomba wakwe zetu tusaidie hiki na hiki. Sio vizuri. Na waza akina baba na akina mama, ingekuwa vizuri tukae chini tuanze kuangalia na kuchambua hilo neno. Kuna wakati nilisikia kuko ndugu moja, na waza ilikuwa kutokea Etats-Unis, alituma audio juu ya hilo swala. Lakini wakati hilo swala linaposemwa, hakuna yeyote yule ambaye analeta hata reaction yoyote ile. Hawapendi kuyazungumzia. Lakini hicho ni kitu cha kuzungumzia kabisa, watu wakae chini. Wazungumze kabisa kuhusu hilo jambo. Sababu hiyo kuowesha mtoto namna hiyo, sio eti unamuowesha sasa ndio utaenda kufanya maproje. Pesa za kuoa
hazifanyagi kitu, hakuna hata kimoja. Utajidanganya sema unakwenda kufanya projet na hizo pesa zenye umewesha mtoto. Hakuna. Hiyo ni aibu tu. Sawa, wakati mwingine mtoto anaueshwa hivyo, hizo pesa zote utakuta kwenye mtoto anasindikizwa. Sasa mara nyingine haiko tena mwe wazazi ndio mnamnunulia chochote kile cha kumsindikiza. Yeye mwenyewe mtoto tena jitafutie na connaissance zake. Hiyo ni dommage. Okay, anyway, nimesikia pale umesema bei inapanda. Kwa nini bei inapanda? Juu mtoto wa kike alisoma saa juu ya masomo, juu ya nini, au juu ya miaka, wala juu ya dolari ziko na napoteza valere, wala sijui. Kila mtu yuko na nani na raison zake za kupandisha hizo bei, lakini mimi kungambo yangu naona ni cupidite, yani kupenda pesa. Unasikia ndani ya masikio yako 15,000, pesa nyingi, napenda nitaomba hizo. Cupidite haiko mzuri. Wakati tunapenda watoto wetu, tunawatakia afya njema, tunawatakia salama huko wanakokwenda, tunawatakia maisha mema na waume zao huko wanakokwenda. Isije kuwa eti sababu ya hizo pesa zenyewe wameolewa ndio inakuwa chantage yenye mtoto anaenda kupata kule kwenye ujumba wake. Sio vizuri. Atanke psychologue, professeur université, docteur, benye batatrouver solution ni bazazi baki bamama wala bafie benye banaolewa wala bagarso benye banaoa. Solution za kutoka wapi? Nawaza kungambo yangu, naona kama solution hatutaipata kungambo moja tu. Solution inapaswa kuwa collective, sababu ni probleme iko social na tunapaswa kuingia mu societe kuitengeneza hiyo problem. Sasa mimi kungambo yangu ninavyofikiri, tunapaswa kufanya consultation tuone auprès ya garçon benye bako wanaenda kuoa, consultation tufanye auprès ya bafie benye bako wanaenda kuolewa, consultation tufanye auprès ya wazazi wenyewe wako wanaomba hizo mali. Na ngapo ingine utaweza kukuta hata watoto wanaume wakati mwingine anajitolea, anasema mimi zote zenye wataomba ndo hizo. Wakati mwingine yeye mwenyewe anasema mimi kama vile competition concurrence, mimi nitaoa tu hizi, nitaona mpenda mke wangu, nitaoa hizi. Na zaidi sana unakuta ameshaenda kwenda kupanda yake miti, amepanda miti, ameleta mapetrodolari kule, anakuja ni mangungu kabisa, iko anaenda kuweka hizo pesa zote. Hao watoto wanaume ndo wanapaswa wafanye league ya kuweza kwanza kuwaza warezone juu ya hizo pesa zenye wako wanaombwa. Na sio wao tu wasichana, na sio wao tu hata wazazi. Tuangalie hilo jambo. Tunatakia watoto wetu nini? Wakati tunamuomba huyo kijana 15,000, 16,000, 18, ana mshahara gani? Hata kama anaenda kupanda miti ni saisonnier, haiko ya kila mwaka. Na maisha yake yote itakuwa ni miti tu. Sio vizuri hata kidogo. Tunatakia watoto wetu wawe na maisha mazuri, maisha mema, sababu ule mwenye alitoa hiyo 15,000 yake, hiyo 16,000 yake, saa moja atakuja kuwaza hizo pesa zake wakati anaingia mkrize, atapata frustration. Utakuta magomvi anaingia mnyumba, wenye kupigana wanaanza kupigana. Ndio vizuri? Sio vizuri hata kidogo. Nafikiri hilo ni jambo lenye community yetu ingepaswa kuangalia na tujifunze kuhusu hilo jambo. Wakati mmoja nakumbuka, ilishapita miaka kadhaa hivi, tulikutana mahali, ilikuwa ni ya Mbondo vile, tulikutana na mgeni mmoja mwenye alitokea nawaza Europe, tulikutana naye huko Montreal. Sasa wakati tuko hivyo, mimi nilioze kutoa hilo swali kuhusu kuoa. Ndio hiyo wakati walianza kupandisha, ingali ma 5,000 hapo, lakini tunaona hapana, ni nyingi hizi. Nilioze kutoa hilo swali. Unajua walinijibu nini? Nijuko na watoto wanaume hautaki siku moja na we ulipe hizo pesa. Wengine wananifungisha kinywa basi. Okay, anyway.
Watoto wetu wa kike asasa wanatoka kwa makambi. Hawako na susia masomo sana. Wako na susia kuolewa. Kweli kuolewa sio tatizo, lakini anaenda kuolewa pengine petetre akingana miaka 17, 18, 19. Unaona anaenda kuolewa inakuwa kusikia basi mabali naye atasomea kwa bwana. Eske hiyo kabisa tunafikiri hiyo miaka itakuja huko mbele. Eske maisha itakuwa magumu kama mtoto wa kike hana imani ya masomo wala hana hata PS ya masomo, anaenda kukimbilia kuolewa. Unajua hayo ni matatizo makubwa sana. Kuolewa sio vibaya, kuoa sio vibaya. Lakini wakati unaolewa, wakati unaoa, umejitayarisha je? Na tuangalie societe yetu tunaishi hemo. Ni societe ya je? Tuko na access ku kitu gani? Na hicho kitu tuko nacho access wakati tuko mikono wazi. Sababu wakati mtu anasoma huku unapata hicho cheti chako, hata kama haupati kazi mwa hiyo domain hiyo lisomea, afadhali kwanza uko na hicho cheti. Tuseme kwa mfano siku moja unavutia nyumbani. Wakati unaenda na hicho cheti chako, kwa kweli utakosa kitu kufanya, kukusaidia. Kwa hiyo nafikiri watoto wawaze mara mbili mara tatu. Miaka 17 sio miaka ya kuolewa, sio miaka ya kuoa. Ungali mtoto mdogo mchanga, 17 utafanya nini? Kuolewa sio kwenda tu unaikaa tu na mwenzako ndani ya nyumba tu. Unyumba una mambo mengi yenye mtu huyo mtoto wa 17 hajui. Lakini c'est dommage, mimi nawaza kama wenyewe walitoka kambini ni zile conditions za mkambi kwanza dès le départ waliishi mwile environnement ya kuolewa mbele ya wakati. Miaka 14 mtoto anaishaolewa, miaka 15 mtoto anaishaolewa, na hiyo ilibaki iko stuck mvicho vya watoto. Kufika huku inakuwa oa olewa. Sio vibaya, oa olewa sio vibaya, lakini umejitayarishaje kwa kusema usurmonte hiyo maisha ya ujumba? Sasa utaweza kushauria wazazi kama wale wenyewe wako naenda kukimbilia kulomba franga zamani, mtoto wangu waolewe, mtoto angena 18 wala 19 aenda hata mwani ya masomo, na kama vile tunaishi huku Bulaya, masomo ndio shamba, ndio kila kitu, ndio fitiri awe mtoto wa kike kiswa bunyumba itaweza kuisha wala huko mbunyumba. Utaweza kuwapatia ushauri gani? Nawaza ni vizuri kwa kweli wazazi mtoto tunaikaa chini na watoto, sababu hiyo communication ni kama vile tulisema kule kwenye hiyo seminar yetu tulikuwa nayo mwezi wa 10 mwaka jana. Communication entre wazazi na watoto. Na hiyo mambo ya kuoa na kuolewa ni moja wapo kuwaonesha, oneni gisi mambo yanavyokuwa katika unyumba. Nyumba, kujenga nyumba inaomba hiki, inaomba hiki, inaomba hiki, inaomba hiki. Usikimbilie mtoto kwenda kuolewa, usikimbilie mtoto kwenda kuoa. Kuna wengine wataweza kuankuraje ndio waoane na conduite za mtoto gisi ziko. Sasa mtoto asije kutupatisha haya, acha waoane tu, acha aolewe tu, acha aoe tu. Sasa wengine wanasema kama atakwenda kusomea kwa Bwana. Ndio, kuna wenye wamesomea kwa Bwana. Mimi wakati tulifika huku nilikuwa na diploma yangu ya école secondaire. Na nilitoka kule kwetu nilikuwa mwalimu. Akifika huku malheureusement siwezi kuendelea na mwalimu sababu sina kikaratasi cha huku. Ilibidi nirudi shule. Nilianza kurudi shule, lakini hiyo shule, wakati unaenda shule uko na besoin ya aide na support ya ule mwenzako mwenye uko naye, mke wa mtu, mama ya watoto. Nina watoto, nilienda shule, nilirudia kwa university, nikasoma, nikamaliza. Sababu gani? Niko na mwenzangu, mume wangu mwenye ko pembeni yangu, ndio iko na nisukuma. Wakati mwingine nasema hapana, naishia hapa, sitaweza, sitaenda tena hapa.
Sasa sio kila mtu mwenye anapata hiyo bahati ya kukutana na partenaire mwenye atamuhimiza kwenda amalizie shule. Mwingine kijana ataweza kukuambia, mume wako ataweza kuingia pale, iko anawaza pengine unaenda kukutana na wengine kule shule kwenye unaenda, na anakukatikiza masomo hivyo hivyo. Utafanya nini? Akisha kukukimbia huyo bwana, utaenda wapi kama hauna hicho cheti? Utakimbilia kusema nina watoto, nitapata pesa za watoto. Watoto wako wanakuwa na siku moja watoto kama kulikuwa franga za watoto zetu ziko wapi? Ulituchungia, tupatie. Ugomvi wa watoto na mama unaanza kuingia ndani. Sasa kuoa na kuolewa sio vibaya, lakini tuangalie tunaoa wakati gani na tunaolewa wakati gani. Jitahidi wewe msichana, jitahidi wewe kijana, maliza, afadhali maliza hata niveau ile ya kwanza ya universite, ne fût-ce hiyo, hata basi college, maliza hiyo college, unaingia mu domaine professionnel, tafuta hiyo kazi yenye itakustabilize kusema uanze sasa maisha ya unyumba. Ndio kitu cha lazima. Okay, asante mama presidente, kweli watu wanakupenda, wanakuheshimia mkomite yako. Mama gani ni ilikumarke kabisa ukasema bwana mwai nani mimi nilifanya wala mwai teza tuko naenda mama fulani ndio nilimarke. Mama gani uko naona kumbukumbu? Kwa kweli nikiangalia siwezi kusema moment spécifique yenye ilinimarke tangu hiyo le 11 juin. Tangu hiyo le 11 juin mu manda yenu. Hiyo ya anniversaire ya une année mu manda yetu ndio, lakini tangu yani nilikuwa sijui nitaweza kusema ilikuwa shock au ilikuwa nini. Nilikuwa niko najiwaza kwenda kufanya hizi kampanye wananichagua lakini wakati sasa wenyewe ni marke sana ni kuona ujumbe wa watu wenyewe walianza kunitumia warambirambi za kunipatia hongera na nini na nini, na wengine wenyewe walikuwa wanani conseiller, pengine tutaweza kutumika na huyu, pengine tutaweza kutumika na ule, lakini wengine nao nilifikiria mwenyewe na nikaomba ushauri kwa wengine kuhusu chenye kimenimarke kabisa. Niliona wote wenye nilichagua ni watu wenye kabisa wanafanya kazi na wanaifanya kweli na roho moja. Changamoto gani umekutana nazo mwa mama wote wa Bondo en general Canada? Changamoto haziwezi kukosekana mahali popote, kwenye kuko group, kwenye kuko association, kwenye kuko community, changamoto hazikosekanagi. Na wakati unapendwa, sio eti unapendwa na watu wote. Hiyo inafaa mtu ajue na ureconnaître kwamba haupendwi na watu wote, lakini uwe umependwa na hawa au haujapendwa na hawa, wewe ni kiongozi wa hao wote watu na unapaswa uwapende sawasawa hao watu wote. Changamoto ni nyingi, lakini hatumize sur les changamoto, tuko tunamize sur les objectifs zenye tulitia, na hiyo ekipe yenye niko nayo iko na nikumbusha siku zote, angalia kule kwenye tuko tunaenda na tufikse macho yetu kule, tusisikilize mambo ya pembeni na pembeni, na wakati tunaona chochote kile chenye kinaleta kama vile wasiwasi kidogo, tusiogope kuambiana, tunapaswa tuambiane kwa kusema tuwe tunajifunza sisi wote kwa pamoja. Okay. Mkomite yako sasa utakuwa unatapa ekipe ya mzuri lakini tunajua kwenye kukoa mama zetu au kosangi nini changamoto gani sasa mkomite yako ulikutana nayo? Changamoto ndani ya komite yangu sijakutana na changamoto yoyote ile yenye taweza kusema hii ni changamoto kabisa inanishitua, hapana. Hakuna opposition? Hakuna opposition, hapana. Hakuna maisha gawayi kupinga? Hakuna. Yaani sisi tunatumika na ile kujadiliana na ile kufundishana
sababu nilipoanza mimi niliongea na wenzangu nikawaambia, mimi nakuja hapa kama mwanafunzi, wewe una kalite zako ambazo mimi sina, nakuja kujifunza kwa hizo kalite. Pengine niko nazo zingine zenye na wewe hauna, na unajifunza kwa hizo kalite. Na ndio vile tuko tunajifunza sisi wote, na wakati tunaonana sisi wote, tukiona sema kuna kakitu kenye wewe unaona sema hapana, hapa amefanyia kosa nini na nini, sema, tia kwenye meza ili tuone jinsi gani ya kutumika pamoja. Hicho kabisa napenda sana hiyo kamati yangu. Kwa hicho manda inaenda kuisha, utarenovele wala hii ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana ambayo mtu sio vizuri kusema eti ndio uendelee. Unapenda nini? Juu watu wanakupenda na watu wanakupenda na unatumia kazi mzuri. Sio mimi tu mwenye ataweza kupendwa, na sio mimi tu mwenye ataweza kufanya kazi nzuri. Kamati zingine zitaweza kuchaguliwa na zitafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kupana ule muda, kupana ile nafasi kwa kila mmoja aje afanye kazi ndio kitu cha lazima. Na wakati kamati nyingine inakuja, sio eti sababu nimemaliza mandaa au kamati yangu imemaliza mandaa, wengine wamekuja ndio tunatoka. Tusiwe ndani ya kikundi. Hapana. Senatrice hivi. No, hapana kwa wasenatrice hivi, lakini tutakuwa pale wakati wote wenyewe kama wanahitaji conseil ou quoi que ce soit, kama wanahitaji tutakuwa disponible. Tuko na sisi wanani wa mambo wa emo ya kina mama. Kwa maana hiyo ulishaanza kuprepare dofe wala bado hujaanza kuprepare dofe hapo wakia nafasi yako? Au bado dofine yani. Kuna mtu shaanza kuprepare mtu amwachia madaraka wala hai? Hapana, hakuna mwenye niko na prepare hata mmoja. Kila mmoja atajiprepare peke mwenye anapenda kuendelea, na hiyo nilishakuambia. Nasema kila mmoja ule mwenye anajisikia mwenye ataendelea aanze kukutaniwa na jitayarisha polepole, sababu tunafikia kwa mwisho. Na selo wewe kabisa mwekipe yako yote naomba uko wazi mbele ya kamera yako. Utaweza kuprefere nani mwenye utaweza kumwachia baton de commande kwa ekipe yako yote jiba na kuzunguruka? Unajua ni vigumu sana kusema kuingia ndani ya roho ya mtu. Wewe ndio unajua, na wewe unajua bwana. Unajua kalite ya kila mtu na defo ya kila mtu, Hapana, sisi tutaachia wengine waje waingie, waendeshe kitu. Sababu tunataka kila mtu apate fursa ya kufanya hiyo kazi. Sababu sio sisi tu ndio tunajua hiyo kazi, hatuijui, lakini tumejaribu kufanya lile ambalo tumeweza, na pale kwenye tumefikia wengine nao waje waendeleshe. Hiyo itakuwa kitu kizuri. Lakini hiyo nimeachia kila mtu nani yake uamuzi. Kila mtu ajiangalie ndani mwake, yule mwenye anaona sema atapenda kuendelea aanze kujiprepare wakati. Mwaka gani ulikuwa Kinshasa? Nilikuwa Kinshasa mu 2010. Mwaka mu 2010. Avant 2010 mimi nilikuwa bado sijafikaga Kinshasa. Mu 2010 ndio ilikuwa ya mara kwanza kufika Kinshasa. Avant ya 2010, avant Kabila ya kufa, selon les ondi Kabila baba. Ulikuwa prévu kwa nommé ministre mu Congo. Après Mungu akupenda, Kabila kakufa. Iliwakia shoke kwako wala? Hiyo habari sijui hata kidogo. Ndio bali nasikia hata Kinshasa nisikia hizo habari. Sijasikia hiyo habari hata. Hivyo ndio kusikia sasa. Okay, na haingekuwa shoki kwangu, sababu mimi mambo ya politiki kabisa sana sio ndani mwangu. Mimi napenda advocacy, kwenda kufanya kuplaidoyer juu ya watu. Na seli kanali ya mzuri ya kwetu kuplaidoyer juu ya watu ya community yako ni politiki. Sio necessairement nifanye politiki ndio nitafanya plaidoyer humo mu watu wa politicien.
Lakini sio eti mimi niko politician, hapana. Niko naenda kutafuta kile chenye niko natafutia community yangu kwa hao wa politician, sababu njoo wenyewe biko na nguvu zote, njoo equipe decisionnelle, ndio wenyewe wataweza kutupatia chochote kile. Ndio maana plaidoirie yangu iko naenda kwao, lakini sio eti mimi naenda kama vile politician, hapana. Ambition politique hauna? Si. Plan ya retraite yako utapenda kutumikia Kongo nini miaka hiyo? Kutumikia Kongo haiko sema mpaka uende kwa politicien. Haiko kila mtu ndio atenda kwa politicien ku Kongo. Utaweza kutumika, unatumika na wamama, unatumika kilimo, unatumika hata mu centre de santé communautaire, unatumika hata na watoto wa orphelin, unatumika na wajane. Hiyo ni bora zaidi pale pa kwenda kubeba msalaba wa politiki. Mama alikuwa anasema ule na politiki maana yake uko msema uongo. Kitu gani unakuwa na regrete nacho maisha yako? Maisha yangu. Kitu gani nilikuwa na regrete? Kitu gani nakuwa na regrete nacho? Kwa sasa hivi siwezi kusema ni kitu gani nakuwa na regrete nacho hata kidogo, sababu wakati najiangalia hivi nilivyo, wakati naangalia na waza narudia nyuma tangu utoto mpaka kunifikisha hapa nilipo, hakuna regret hata moja. Nasema ni Mungu tu, ni neema ya Mungu ndio inaniweka hapa, sababu nikianza kuregrete manake naona kama Mungu hakufanya chochote kwangu. Lakini najua hapa nilipo mimi nashinda wale wenyewe niliacha kule na washinda. Okay, anyway. Na kwa napenda kusema juu ya gaspillage ya chakula. Mafete ya Babondo tuna gaspiller chakula kingi sana. Au moins 60% ya chakula kingi kiko naandaliwa kwa mafete akiko naliwa. Na ni pesa zote zile. Ushauri gani utaweza kutoa juu ya kuevite gaspillage ya chakula kwa mafete? Na hii nani lingine neno ambalo wakati mwingine sijui nitaweza kusema ni critique ndio napewa au kama ni kusema tu sijui. Mara nyingi huwa nasemaga nawaambia, jamani, mambo ya maugali, sombe, sijui nini, sijui kitu gani, tutaweza kuwa na chakula kimoja tu au viwili tu. Na hicho chakula kiwe kingi cha kuenea watu. Sio tunaleta nyama hivi choma, nyama supu, sijui kuku nini, samaki nini, sijui sombe nini, maharagi nini, karanga nini, miogo nini. Tutaweza kuwa na chakula kimoja tu kama tunataka ni wali. Hiyo wali iwe pale. Kama tunataka ni nyama ya kuchoma, iko hiyo nyama ya kuchoma, mtie salade pale. Sasa ni fete. Ni fete. Fete maana yake nini? Sio kula tu. Fete mnakutana na watu, mnaenda kufanya networking, réseautage, mnaenda kukutana na watu, mnafurahi, wale wote wenye mjaonana nao tangu siku nyingi, mnafurahi. Si basi. Lakini chakula kinakuja tena kinarudi manyumbani kingine kilienda mpubele Jusqu'à maintenant miaka 10 tuko Canada tunashindwa kabisa kuzuia gaspillage ya chakula. Na zote ni franga. Kitu gani unapendaga kwa maisha yako? Kitu gani? Kama kunivo gani? Chochote tu kinyo unapendaga maisha yako tu. Maisha yangu mimi napenda niwe na watu. Na hao watu wenye furaha. Maisha yangu napenda niwe na watoto wangu, tuwe na maisha ya furaha ya kijamaa. Napenda tuwe tunakutana, tuwe tunaongea ndani ya familia. Kitu gani unapendagi maisha yako? Kitu gani chenye sipendaki kabisa maisha yangu ni ukiniona nakosa, kisha uende huko kwenye mgongo wangu anze kwenda nasema mama. Hicho kabisa sipendaki. Napenda ukiniona nakosa, njoo niambie, Euphrasie ni hivi ulifanya hivi. Tafadhali sana.
nisamehe, kwa kweli sikuwa najua. Basi wakati mwingine nitajifunza namna gani ya kufanya ili hii iwe resolution. Kuna swali utaniuliza? Moja tu. Sawa, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa maongezi haya. Sasa na mimi nataka kukuuliza kitu gani chenye utaweza kufanyizia ligi ya wamama wa Bondo Canada? Mama wa Bondo Canada, kwanza nabaheshimia sana, napenda initiative yako. Mbo, mimi nitaweza kupenda petetre msaada wote wenyewe wataweza kunilomba, kama niko na possibility ya kufanya ule msaada, niko tayari. Hata ukiwa msaada wa kipesa, niko tayari. Asante. C'est la possibilité yangu. Ndiyo. Okay. Sasa tuseme kwa mfano, nipatia swali moja lakini okay, nitakupatia bonus swali ya pili. Inakuja kujiunganisha na hiyo. Okay. Tuseme kwa mfano wakikuomba hiyo pesa, kwa mfano, ni mfano. Wakikuomba hiyo pesa, utaweza kupenda ukwe rekoni namna gani na kina mama? Mbo, kwanza mimi nikitoa kitu sipendagi ni kuwe rekoni. Hicho ni cha kwanza. Siwezi kutaka ni kuwe rekoni. Kwa sababu siko natolea juu ni kuwe rekoni. Hawezi kupenda hata wifa ionekane ku logo. Mbo, hiyo ni umoja wapo. Okay, kama ni juu ya kuhusu maendeleo ya wifa, pasi kwa kupenda visibility ya wifa, juu nyingine umoja wapo maendeleo ya Bondo itaweza kuwa ni sawa. Lakini kwa mimi binafsi kabisa, kama ni juu ya wifa, nitaweza kupenda. Asante sana. Nashukuru sana wenyewe wanafuata video zetu, mzidi kusubscribe. Nilikuwa na Mama Dr. Professeur Presidente wa ligi ya Bondo ya Canada. Nashukuru sana tena sana, na muendelee kusubscribe video zangu porque nipate ile courage ya kufanya mavideo. Na Mama President, naomba usinichoke kwa kaswali. Nitakuwa kuja kukuomba tufanye video. Ndio. Asante sana. Bila shida kabisa, lakini manda yetu nafika mwisho. Hakuna tatizo, uko na makaseti ya mingi. Professeur, nikisema kazi yako ingine mvile ya Ottawa, watu wataweza kusema washili na naishia hapo tu. Okay, asante, video inaishia hapo. Asante sana.